Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Kılıç. Bu videoda sizlere Portal Sepeti virüsü tarayıcılardan nasıl kaldırır onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi Portal Sepeti virüsü bende de var arkadaşlar. Kolay bir şekilde Portal Sepeti virüsünden beraber kurtulacağız. Şimdi hemen vakit kaybetmeden işlemlerimize başlayalım. İlk olarak başlattaki arama motoruna klasör seçenekleri yazılıyor arkadaşlar. Seçiyoruz. Buradan görünüm menüsüne gelip gizli dosya, klasör ve süzgeçleri gösteri işaretleyip uygula, tamam deyip kapatıyoruz. Bundan sonra bilgisayarım C sürücüsü, kullanıcılar. Burada kullanıcı adınız hangisiyse onu seçiyorsunuz. Benim Kılıç. App datayı seçiyorum sonra. Roaming. Ve burada ntsvc adlı bir dosya klasörü var. Ben buna sağ tıklayıp sil dediğimde bu dosya klasörünü silemeyeceğim. Çünkü arka planda çalışıyor bu uygulama. Uygulamayı görev yöneticisini açıp durdurup ondan sonra sileceğiz. Şimdi CTRL Shift ESC tuşlarına birlikte basarak görev menüsünü açıyoruz. Buradan işlemler menüsüne geliyoruz. Eğer Windows 8 kullanıyorsanız ayrıntılar menüsü diye bir menü var burada. Oradan tıklayıp ntsvc uygulamasını bulup seçip işlemi sonlandır diyeceğiz. Ama ben Windows 7 kullandığım için işlemler menüsü var. Ben onu kullanıyorum şu an. Buradan ntsvc uygulamasını bulmamız lazım. Şu an burada yok. Eğer yoksa tüm kullanıcılarla ilişkin işlemleri gösteri seçiyoruz ve tekrar deniyoruz. Evet. Arkadaşlar yine yok. Ama yoksa Portal Sepeti virüsü o uygulamayı kurmamıştır ya da çalışmıyordur. Arka planda çalışmıyordur. Bu iyi bir şey. Eğer varsa ntsvc uygulaması bunu şu şekilde seçip bunu off olduğunu farz edelim. Seçtikten sonra işlemi sonlandırıp kapatıyoruz. Ondan sonra ntsvc uygulamasına dosyasına sağ tıklayıp sil dedikten sonra silebiliriz. Eğer silemezseniz bilin ki görev yöneticisinde o uygulamayı bulup işlemini sonlandıramamışsınızdır, kapatamamışsınızdır. O yüzden silemiyorsunuzdur. Tekrar geri dönüp görev yöneticisinden o uygulamayı bulup işlemi sonlandır deyip kapatın. Şimdi gelelim diğer adımımıza. Bu sefer başlata regedit yazıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu regedit ne işe yarar? Bu regedit kayıt defteri. Kayıt defterinden Portal Sepeti'nin gizli uzantılarını, DLL dosyalarını bulup sileceğiz. Evet. Buradan bilgisayara tıklayıp şu şekilde getiriyoruz. Ve CTRL F tuşuna birlikte basarak arama motorunu açıyoruz. Buraya Explorer X64 yazıp 64.dll yazıp arattıracağız. Eğer siz bilgisayarınız 64 bitse bunu yazıyorsunuz. Değilse 32 bitse 64'ü siliyorsunuz. Sadece Explorer x.dll yazıp taratıyorsunuz. Benim 64 bit. Ben 64.dll yazıyorum. Peki ben bilgisayarımın 64 bit olduğunu nereden öğreneceğim derseniz buradan bilgisayarıma sağ tıklayıp özelliklerde bilgisayarınızın kaç bit olduğunu öğrenebilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim 64 bit işletim sistemi. Şimdi bunu seçtik. Sonrakini bulup tıklayıp taratma işlemini başlatıyoruz. Biraz sabredin, bekleyin. Biraz uzun sürebilir işlem. Çünkü bilgisayarın komple tamamını tarama işleminden geçiriyor.
Tarama bitti. Gördüğünüz gibi buldu o dosyayı. Dosyası da burada. Bu dosyayı seçip sil diyebilirsiniz ya da delete kısa yol tuşunu kullanıp silebilirsiniz. Ben kısa yol tuşunu kullandım, sildim. Evet, burada regedit işlemimiz bitti. Kapatıyoruz. Şimdi tekrar bilgisayarın C sürücüsü. Bu sefer Windows'a giriyoruz. Buradan Sistem 32 dosya klasörünü buluyoruz. Evet. Grup Policy dosyasını bulup sileceğiz. İkisini de sileceğiz. Bu portal sepetinin türeme, yani mesela Chrome'u sildiğiniz, tekrar yüklediğiniz, tekrar yüklenmesini sağlayan bir gizli dosyası. Bunu sildikten sonra portal sepetinden tamamen kurtulacağız. Ve son adımda, bir sonraki adımda tarayıcının ayarlarını yapıp işlemimizi bitireceğiz ve bundan sonra portal sepetinden kurtulmuş olacağız. Şimdi bunları tek tek siliyoruz. Biraz uzun sürdü ama arkadaşlar, biraz bekleyeceğiz. Evet, sildi. Diğerini siliyoruz. Evet, burada da işlemimiz bitti. Kapatıyoruz. Chrome tarayıcı kullanıyorum ben. Chrome'a sağ tıklayıp özellikler diyorum. Buradan hedef bölümündeki internet ayarını yapıyorum. Gördüğünüz gibi portal sepet olarak seçmiş şeyini, uzantısını. Application Chrome exe tırnaktan sonraki geri kalan linki siliyorum. Uygula. Tamam deyip kapattıktan sonra bilgisayarımı yeniden başlattığımda artık portal sepeti virüsünden kurtulmuş olacağım. Beni izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.